Kei te māhorahora haere tonu te taimiri pī ki waenganui i ō tātou hapori. E ai ki ngā tatauranga o te wā, kua eke ngā raruraru e pā ana ki te pī, ki tētahi taumata kāre anō kia ekea i ngā wā o mua. Ahakoa te 15 miriona tāra e whakapaua ana e te kāwanatanga hei patu i taua ngārara i te mata o te whenua, kei te rere tonu te karanga kia maha ake ngā rauemi me ngā ratonga kia pai ai te whawhai atu ki taua weriweri rā. Heoi, hei tā te rangahau a Hānia Douglas, tērā tētahi kaimahi hauora Māori e kōkiri rautaki kē ana hei turaki i te pī. Te taniwha pī, he ngārara kua roa nei a Aotearoa e patu ana engari kāore anō kia hinga. Ina matekai ana te tangata, ina, ina hiahia ana te tangata ki ngā tarukino, ka hangahia tētahi tangata, ahako kei hē i tēnei ao. I ngā tau 10 ki muri, he āhua 500 ngā hāmene ōkawa mō te taimiri pī, engari i te tau 2016 i piki tērā tatau ki te 1,000. Engari hei tā te kāwanatanga kei te heke kē ngā tatauranga. Well, ko, me pēhea hoki te, me kī te kāwana e kī, kei te, kei te hinga rātou. You know, kāre e kore ka, ka, ka whai tonu i tērā o ngā, o ngā whakatau. ā, me ngā kairangahau e tautoko atu ana i ērā āhuatanga, oh, kei te ngaro haere. Engari kei roto i ngā hapori, i ngā tāone iti, ā, puta, ā, kei te ngaungau tonu te tuara. E ai ki ngā kaitōrangapū, i kino ai i te tokoiti o ngā pirihimana nā ngā kēnge rānei te hē, engari hei tā Shane White, kua roa nei e pakanga ana ki tēnei taniwha, tērā anō ētahi take hei whakaarotanga. Kua roa e puta ana ērā kōrero, nā ngā kēnge, nā ngā, nā ngā, i te mea kua, kua kite, he kanohi kite rātou, ehara i te mea e huna ana rātou. Ā, engari, ina haere koe ki roto i, i te ao ā, whakaora, whaka, ā, whakapiki i te wairua i roto i ngā whare ā, tiaki i te hunga kaipī, te nuinga ehara i ngā kēnge. I te Whiringa-ā-nuku, 15 miriona tāra i whakatahahia hei patu i tēnei ngārara. I whakatairangatia hoki tēnei mate i te Hīkoi o Waitangi i tēnei tau, engari ki a White, he māmā noa iho te rongoā. Me tīmata mai koe ki tō whare. Whakawāteahia tō whare, tō whānau i ēnei āhuatanga. Ehara i te me pakanga atu ki a rātou, ā, engari whakakīkī ngā ringa, whakakīkī tō rātou ao i ngā mea pai kia kore e huri ki ēnei āhuatanga hei hiki i te wairua, hei hiki i te wai, waiaro. Ka mātua pea i tēnā. Hānia Douglas, Te Karere.